Jadi wali-wali. Wijen sama dengan bawang. Aduh. Lumayan sih. Gagal maneng, gagal maneng. Ternyata beritanya hoak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi di YouTube channel Dos Tohir. Pada hari ini saya bersama teman-teman, yang sebelah kanan saya Elwin, yang sebelah sini Ramadhani atau Tohir. Rama Tohir. Kalau yang paling ujung Bus Nanda. Nah, jadi pada hari ini malam Minggu, Malam Minggu. jam 9.30 kami mau review makanan terang bulan. Jamku balum 9.30. Nah, itu rusak jamnya. Jadi pakai jam ini. Ini kelajuan. Jadi kita mau review martabak manis atau kalau orang Banjarmasin bilang ini terang bulan. Terang bulan. Ini ada berapa rasa nih? Tadi beli empat rasa. Empat rasa. Oh, jadi ini di-mix. Di-mix susu, Susu, coklat, kacang, lawan wijen. Wijen. Harganya pun murah. Martabak apa namanya ini? Bangka lah, Win. Lain. Lain nah. Tapi sebenarnya bangka tuh empat rasa kayak ini loh. Oh, ciri khas bangka. Bedanya apa? Jadi kada jadi bangka. Bangka itu teksturnya aja sih. Oh. Emang ada tekstur lain nggak? Ada. Apa? Teksturnya ini lebih tebal. Oh. Pinggirannya. Sebenarnya martabak emang berasal dari sana. Jadi gitu guys. Jadi makanan ini asal usulnya dari Bangka. Tapi nggak tahu juga sih ya. Nah, ini. Banyak. Ini mah nama martabaknya apa? Martabak apa? Martabak Tiara. Martabak Tiara. Karena tadi belinya Rama, jadi kita tanya Rama belinya di mana nih tadi nih? Di samping Bapelkes Banjarbaru, seberangan Kimia Farma, Jalan Mister Cokrokusumo, Kelurahan Sungai Besar, Kecamatan Banjarbaru Selatan, Kota Banjarbaru. Oh, ini belinya dua dua. Emang gini istimewa, ujar sidin tadi istimewa. Jadi ada ceritanya tadi kenapa banyak banar toppingnya nih. Jar Kenapa sidin, tadi? Ini diulah konten kah jar sidin lah. Iya. Nggih, boy. Iya. Bahasa Banjar dulu nih. Bahasa Banjar. Jadi sudah. Nah, ini diulah konten kah jar. Iya, boy. Kenapa sidin jadi betakun ini beulah konten tahu tuh nah? Karena sidin pernah masuk konten dah. Oh. Di Redaksi 8. Iya. Penontonnya 200-an dah. Lebih. Jadi jar sidin lah buat konten pulang kah, inggih. Nah, banyaki sekalian. Oh. Berapa harganya, Bu? 30 aja. Aturannya berapa? 35. Oh. Kena sambat gue ya kalau di kamera pula. Eh, jangan aja, kena anu apa? Ini sambat tapi ini kayak apa dikata orang? Kada dikira orang kena anu aja dasar 30 ribu seini aja. Padahal ada. Ada. Ini aslinya 35 ribu. 35. Tapi karena masuk konten, makanya jadi 30 ribu. Jadi kalau hendak nukar di martabak Tiara itu, bikin konten. Jadi diskon 5.000. Jadi diskon 5.000. Jadi 30.000 aja guys ya. Sebenarnya harganya 35.000, empat rasa itu di-mix, ada rasanya campuran kacang, coklat, wijen, satunya Susu. Susu. Nah, oke guys. Langsung aja guys kita review guys. Kita coba, coba. Langsung aja dingin. Bos Nanda loh, Bos Nanda. Bos Nanda. Ambil, Bos. Bos, tadi kan ada pepandir cuma. Nah, oke. Ini namanya mukbang lah. Orangnya Oh, review. Yang banyak. Oh, review. Review. Mukbang tuh yang banyak tuh loh orangnya. Mukbang tuh makanannya banyak kayak itu nah. Tengah enak. Nah, aku pun nomor 2, aku pun nomor 2 posisinya. Masuk dua. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, semuanya ada termaktub dalam, termaktub. Nah, semua Bismillahirrahmanirrahim. Lihat, ada wijen, kacang, susu, dan kedelai. Wah, lengkap empat rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Baru pertama kali nih ngerasain terang bulan rasa wijen. Biasanya rasa mandai lah. Ada rasanya terang bulan rasa mandai loh. Malah lain itu sih. Mandai. Mana-mana mandai, mandai ya itu. Kalau aku terang bulan mandai. Ikan bayangkan ya makan terang bulan tuh ada kenyal-kenyalnya mandai. Itu nyaman. Tebal lah. Tebal. Kalau biasa Ibu Tiara. Terima kasih Ibu Tiara atas diskonnya. Kalau pakai wijen jadi lebih gurih kan? Karena baru pertama kali pakai wijen nih. Sama. Kada pernah membayangkan di ekspektasiku tuh terang bulan ini martabak manis. Justru martabak manis. Bumbu rahasia wijen. Nah, rahasianya wijen. Dari sananya emang ada wijen. Jadi di Bangka tuh misalnya rasa coklat aja pakai wijen gitu lah. Misalnya konat rasa kacang pakai wijen juga. Kalau dulu kan emang Rakakan ini Rasa dulu kan asal muasalnya emang rasanya begini. Kalau sekarang aja tambah coba ke sini kan rasanya jadi variasi. Luar biasa kan? Pakai lampu, guys. Ini bikin kenyang ini. Satu ini berdua kenyang ini. Pas aja kita nih empat orang dua anu. Eh, ini tapi satu porsi lah sebenarnya lah. Satu porsi. Kukira dua porsi, dua tumpuk. Luar biasa nih rasanya nih. 30.000 satu porsi. 35.000. 25.000 aja. Maknyus gratis. Makasih udah Tiara, Bu Tiara. Makasih Bu Tiara. Yang berdua Diskon 5.000. Kenapa kira-kira namanya si Tiara yo? Wah, Ini kira-kira kenapa situ? Ini adalah isu yang sangat menarik untuk diperbincangkan di dalam konten ini. Menurutku, sidin ketuju girl band Tiara. Oh, ada kan nama girl band Tiara? Ada. Kita lihat di bawah ini. Cek cuplikannya. Kita aja dulu nonton nih, banyak masalah video Tiara. Sudah lihat kan cuplikannya? Mantap. Nih. Bismillahirrahmanirrahim. Menurut ikam kenapa jadi ngarannya Tiara? Kada boleh sama? Itu nama pemberian ibu bapaknya. Kalau aku lain, Bang. Kenapa aku belum jawab? Ikam, Bang? Aku sudah tadi karena inya ketuju girl band Tiara. Menurut aku karena sidin ketuju Boram. Apa Boram? Boram apa? Kada ada yang tahu Boram. Mau tahu siapa Boram? Lihat cuplikannya. Sudah tahu kan itu Boram? Jadi guys, kami berempat ini teman satu kos dulu. Jadi aku angkatan 2009 kuliah, Rama 2010. Ya. Nanda. Aku 2010, Ewin 2010. Oh, Ewin 2010 juga lah. Sebenarnya kita satu angkatan, satu SMA. Tapi karena ada yang apa, istirahat dulu setahun. Kalau aku kemarin tuh langsung kuliah. Satu tahun jadi anak nakal. Satu tahun jadi anak nakal. Ketinggalan Edi nih. Sebenarnya ada lagi Edi tadi. Lawan Isan. Tapi bulik biasa. Isan ada juga. Cuman dia lebih memilih. Mau tahu siapa Isan? Lihat cuplikannya. Pokoknya makanannya, oh, bahas makanan ya. Kenapa ya? Ketuju banar tuh lebih lain. Jadi rasanya nih bercampur. Campur. Karena memang empat rasa. Rasa kacang, rasa wijen, rasa coklat. Tapi yang paling dominan nih wijennya. Kan pernah menurut ikam? Biji wijen mantap. Biji kacang. Kadang wijen ini apa gerang anu kah? Dari wijen yang di bawah matahari itu kah? Nah, ini macam kue-kue juga. Wijen tuh bisa wijen. Wijen, Bang. Ibaratnya jangan di makanan tuh bawangnya, tapi punya dua deh ini wijen. Ya kan? Ibaratnya tuh nah kalau di makanan berat tuh anu bawang, kalau di wadai-wadai. Wijen sama dengan bawang. Aduh. Lumayan sih. Nah, dasar banyak wijennya. Aku kayak melihat anu lah, campuran-campuran. Kada sampai anu sih gini ngetaknya bawah. Kayak apa makannya? Kayak apa makannya sih? Ada kah? Kami bingung lah misalnya. Bingung. Kayak apa makannya? Masa berebut baempat? Bingung nih kita gimana ngabisinnya. Cuma yang bagus. Kan. Bingung nih kamu ngabisakan. Jadi gimana ini guys, ngabisakannya guys? Terima kasih YouTube. Bahasa campur aduk, oke. Karena aku sih cinta Banjar, cinta Indonesia. Iya. Dia bikin muka ada Banjar. Iya. Kenapa? Kenapa baik? Beli martabak demi konten. Beli minumannya kalau haus. Tanpa sponsor. Presti. Masa hujan-hujan demi konten. Iyalah. Vaksin Cina mantap. Vaksin Turki mantap. Ada vaksin Turki. Ada. Kan di Turki vaksin nggak? Vaksin Zimbabwe the best. Aku kada paham tuh apa. Ini kena di-shutdown nih kan. Kada ada martabak. Iya, banyak martabak. Hah? Lama tanganku ketawa terus. Licin pulang. Kayak ini kanyang sambil tertawa makan. Nah, ini aku batakun ikam kenapa disambat terang bulan? Bentuknya kayak bulan ya. Kira-kira saat itu ikam apa? Kenapa dinamakan terang bulan? Kenapa? Karena makanannya biasa dimakan malam hari. Relatable sama jawabannya anu, Nanda kalau aku. Kalau ikam? Amun terang matahari, siang menjualnya. Amun malam menjualnya jadi terang bulan. Terang siang. Kamu? Aku. Anak ketawa. Kehabisan jokes. Karena malam. Bagiku martabak. Kenapa? Apa? Ya, emang dasarnya martabak udah. Martabak manis. Iya. Di sini terang bulan. Oh, bulan. Kenapa kira-kira dibilang ini terang bulan? Menurut situ. Kan ada cinta kearifan lokal kan? Kalau menurutku lah, kenapa nih terang bulan? Karena malam tuh kadap. Jadi harus perlu terang sama bulan. Tapi amun dimakan hilang, hilang terangnya. Kadap pulang berarti. Kada. Kenapa jadi kada? Terangnya sudah melekat di sini, di kue ini. Sehingga bisa memancarkan cahaya-cahaya kemurnian abadi. Demi konten kan. Demi konten. Semua ini demi konten. Jauh-jauh dari Banjarmasin. Lord Rangga makan ini gitu ya. Lord Rangga Foundation makan ini nah. Itu jangan dihapus juga saya. Kenapa? Kasihan anaknya. Kenapa? Ayo. Dibully. Untuk podcast lo. Anaknya dibully kan? Jadi sesi curhatan. Jadi sesi curhat. Eh, kamu mendukung sidin kah? Makanya tuh benar. Anaknya bekawan kah? Kamu? Pernah ikut Sunda Empire. Kamu udah tanda tangan kertas tuh nah. Empat jadi kamu tanda tangan itu. Pokoknya martabaknya nih recommended sekali buat anda-anda yang ingin merasakan nikmatnya dan manisnya terang bulan. Datang saja ke Banjarbaru. Wuh. Biasa nih kenyang nah kalau lagi buat sisa segini. Nah, Jadi kayak apa kita tutup lah dah nih. Langsung, langsung, langsung. Langsung kita closing kah? Langsung di-skip. Imbah itu nih habis tuh. Oke guys, makanannya kita habiskan dulu guys. Sampai di sini dulu guys review aneh dan mukbang aneh kali ini. Terima kasih yang sudah nonton keanehan kami sampai habis. Jangan lupa di-like, di-komen, dan di-subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih. Ini dulu ada kota lain apa? Dewen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, ini kayak jadi kalau ketawaannya berubah. Ini udah konten mukbang. Itu aku bener lain. Aku bener lain. Video, video behind the scene. Makanya jadi nanti aja.